Azul fell-akent, la chaîne Sisi, mreḥba yes-kent. Ass-agi wwiɣ-akent-d aɣrum ad tuqmemt s bibras, yakk timejja. Ad teddmeḍ yiwet n tmeqqunt n bibras, yiwet n tmeqqunt n tmejja, azal n rḍel n wewren n yirden, ass-agi s wewren n yirden ad tuqmeḍ, tibṣelt, lemleḥ, zzit uzemmur. Tura ad ten-id-gezmeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Tura aql-i ẓḍeɣ-d yakk leḥcawec-nni. Waki bibras, tagi d timejja, tesmireḍ akka. Ad s-ternuḍ tibṣelt, tibṣelt-nni, akka. Tsuqmeḍ cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ n zzit. Zzit kul wacu i iḥemmel ad yuqem. Ad ten-txelḍeḍ yakk akka. Akka. Akka tuqmeɣ s wewren n yirden, kunemti kul wa yiwen akken i t-yebɣa, mi hwa-yam awren nniḍen. Ad tzuzzureḍ, txelḍeḍ alamma yennejmaɛ weḥd-s. Akka. Tṛucceḍ cwiṭ n waman. Akka. Ternuḍ aṭas n waman. Akka. Ad teǧǧeḍ ad yers cwiṭ, mbeɛd ad tcelxeḍ, mbeɛd ad teggeḍ d aɣrum. Ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Atan tura yellex cwiṭ. Tuqmeḍ cwiṭ n zzit da. Ur ilaq ara ad d-yas yeqqur. Akka. Dehneḍ sufella daɣen akka cwiṭ. Axaṭer leqqaq. Mi la tkeṭṭreḍ-as awren, ad d-iteffeɣ yeqqur. Akka. Icuba s aɣrum n yennayer, i yesɛan leḥcawec, ma yesɛa aṭas. Akka. Ma tuqmeḍ d aleqqaq akkaki, ad m-d-yeffeɣ d aleqqaq. Suqmeḍ tiqit n zzit akka uzemmur, bien sûr. Akka. Akka. I wakken ur m-ineṭṭeḍ ara, xaṭer leqqaq aṭas. Akka. Ad sserseɣ ɣef uskir. Tura ad uɣaleɣ ɣur-kent ma yewwa. Atan tura yewwa weɣrum-nni. Atan Bḍiɣ-t-id yakk ata d aleqqaq, yettefruri weḥd-s. Tura waki, aɣrum-agi n lebṣel yakk d tmenja, la yettmečča kan s zzit uzemmur, i wakken ad tḥulfum i lbenna n leḥcawec i yellan deg-s. Maca ur tezmireḍ ad teččeḍ ayen nniḍen yis walu. Atah tura, ṣṣeḥḥa-nwen, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ar tufat, ṣṣeḥḥa-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna.